Bon, kea, ma kerez. Yar ar vioù aour. Ma klaskit re vuan bezañ pinvidik-bras, diwallit da goll ho tañvez serr ha glas. E-barzh ar skridoù kozh e gomzer eus Yann Paour, perc'henn d'ur yarig ruz, a gomze eus Yann a gomze eus Yann A zofe. A zofe eus Yann Paour, perc'henn d'ur yarig ruz, non, a zofe vioù aour. Ah ya, e-barzh ar skridoù kozh e gomzer eus Yann Paour, perc'henn d'ur yarig ruz, a zofe vioù aour. Bemdez, kerkent hag an deiz, ur vi aour e-barzh e nez. Arsa, me Yann, evidoun-me, graet ez eus hep mar un teñzor e kof va yar. Ne vo ket kalz a dra. Gwelet e pelec'h emañ. Lazhomp ar yarig ruz. Allaz, n'oa seurt enni. Nemet ar pezh a veze er yer fall da Sophie ha kollet ganti dre c'hoantegezh ur ur yar ha ken vras talvoudegezh. Ur gentel d'ar skraberien en o bro nag a dud a zo bet diskaret aet da paour en un taol dre m'o vije karet bezañ diouzhtu milionerien. Un tammig. Ya, petra eo ar moral de l'histoire neuze? Al labourer-douar en deus dija ur mammenn ha pinvidigezh dreistordinal, ur vi aour bemdez. Met n'eo ket laouen e c'hoant da gaout an teñzor a vir outañ diouzhtu da welet talvoudegezh ar pezh en deus dija. Deus dre lazhañ ar yar e tistruj ar pezh a broduiñ e pinvidigezh. Pa vez dispignet pep tra a zegas arc'hant ne chomo netra ganeoc'h. Bon. Merci dit. Hein. Marteze e vije brav bep taol kaout unan bennak da lenn ur fablenn de La Fontaine bep taol quoi, ur wech. Ma vez posubl hein. Bon, gwelet e vo an dra Un toullad mat a fablennoù a zo hein, bet kontet tout c'hoazh hein, marteze tarkan. Troet e brezhoneg. Troet e brezhoneg. Pase an amzer zo ket. Bon, gwelet a vo. Neuze eo, eo poent neuze deomp selaou pe, pe kaozeal ivez ober goulennoù digant Jean zo amañ. Merci dit da vezañ santet ken buan. Ya, me deus Jean he deus labouret kalz e-pad pad daou vloaz nebeutañ. Ouzhpenn. Ouzhpenn. Mais ya, ya, daou vloaz evit ar memor. Evit ar memor emañ gwelet war ar memor e 2018. Ar c'hwezek ha triwac'h e entre an div bloavezh-se. Ya. Ya, setu eo bet e labourat e Brest diwar-benn un danvez interesant buhez e Taole hag e Pazez. Ya. E Pazez amañ tud deus Pazez un tammig c'hoazh, ya. Lod all deus Taole pe e-kichen Pazez ivez gwelan aze. Ya. Setu kalz a dud amañ a deus klevet anv deus traoù a zo bet c'hoarvezet e Pazez gwechall. Se zo sur. Setu em eus gwelet e peus graet ar pezh ar pezh labour neuze. E vo danvez, me gav din, da ober meur a, meur a abadennoù betek e-pad betek fin ar bloaz pe fin an dek bloaz da zont da gaozeal diwar-benn an dra-se. Neuze penaos e welez an traoù neuze e vo graet goulennoù gant an dud er fin pe forzh peur. Pezh a c'hellfen ober eo kinnig an traoù dre vras ha ma vez traoù evel-just ma 'z eus tud a o deus traoù da c'houlenn ober un tamm kaozeadenn ha tro trec'hiñ ar pezh a lavarin ha klabousat ya met Ya, ya. Diwar-benn neuze an dra-mañ. An dra-mañ zo un dra all. Amañ eo ar pezh 'm eus graet diwar ar peñse. Peñse, ya. Ya, me 'm eus ar c'hopi eo, met ma ma kartouch a zo echu betek ar fin. Setu e vez e vez anv deus Amon Saliou dre an dra zo diaes a-wechoù da gompren ni hon eus anavezet piv eus anavezet Amon Saliou amañ. Ya, kalzik a dud meus tra a zeue amañ. Amañ eo kafe brezhoneg. Qui a connu un Amon Saliou. E deue da, da ganañ surtout. Pe da gontañ traoù deus ar vuhez. Ya, ya. Hag a oa plijus atav, prest, prest da gaozeal pa veze goulenn digantañ. Ya, ya. Hezh a oa deus penaos keniter da Joseph ha da Dominique a zo amañ. Ah, excuse, da François, ya.